You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan. Welcome sa usa na pod ka episode sa Dili Ni Advice. Mao ni ang episode 141. Nakatawa ko sa imuhang voice crackling. You're actually like growing up like an adolescent male. I am an adolescent male. Kana ko magdula gani ko, tapos mustorya gud ko sa mic. Moingon na sila, are you a boy or a girl? Kana kong boy na young boy. Dili man na sila kaingon. Pwede kang alaan nga boy. Oo, kanang bata good na boy. We got a kid in our team. Loy pod ko. Oo ba? Oo. Mag-anxiety lagi ko na inyong game. Ganun kailangan na voice. Kailangan man mo isulti kung asa ang kalaban. Mao ba? Oo. Kami naman po mga ana, asa ang kalaban, pero dili man mi mag-voice. Grabe po. Mag-chat ta. Dili man Nobody got ka-chat. time for that. Dili man ka-chat kay kanang kailangan man mo magdagandagan man. Dili man ka-chat. We're talking about Counter-Strike, guys. We play in Counter-Strike too. Ay ako ra di ay. Oo. Nag-play ko Counter-Strike pero katong bata pa ko. Oo, gani. Sa una. I can no longer tolerate motion sickness. I can no longer tolerate that kind of sickness. Yeah, makalipong siya na dula. Yeah. O nya, na-stress ka sa news. Ngano na-stress naman ka sa news? Ay, ing ana, di ka mag-how are you? Imong gibasa ang akong gisuwat. Diretso na. Kumusta naman ka? Dili ba di ka ma-stress sa news? Wala ko gapaminag news. Di, ma-stress ko. Diba, na war, and the gasoline. Huy, kabalo ba ka nga mag-hit 130 pesos ang diesel the next week? According to news. What does Higa that po mean? sila, no? What does that mean for commuters? For vehicle owners? Pagpuyo mo na ato ang 2026 era homebodies. Ay, Homebodies na lahi dali. po tong COVID nga lockdown, lahi po ning karon oil price nga lockdown. Voluntary lockdown ni siya. Oo, Depende na sa inyo ha kung willing ba mo magsunog og kwarta. Sa isa ka litro, 130 dayon. Especially kung diesel ang inyong sakyanan. Diba? And regardless, maski pag gas inyong sakyanan, maski pag dili diesel, maugya pong istoryahan. Nagadagan karon between 70 to 80 or 80 plus ang gas karon. So, voluntary lockdown is the 2026 era. Okay, makabaan man sa taan ni ay. Pero dili ta mag fear mongering. We're gonna entertain ourselves. Yes. Mo gani, na-stress ko sa news. So, as much as I can, I avoid it, but I can't. Because, social media is everywhere. Pero, naga-YouTube na lang ko. Because on YouTube, my algorithm is very, very different compared to social media. Kasi sa social media, mugawas na po ang mga war, mga Iran, mga US, Israel, countries backing out of support, mga ana. But it's important to read it. But, dili gihapon ko ganahan. Mas stress man gihapon ko. Kay balo baka wala ko'y alam sa news. Naulaw ko. Kay ang ako ang boss amo, katong nag-meeting me, nangutana siya. Ano siya? I'm curious in the Philippines, how stupid does the US look right now? Ano siya? Onya. Pinyan ako, man ko gasubay-baya na, boss. Bahala mo dara. That's actually very good. Your answer is very good. Mao ba? Maybe it's a trap question. Kul ba ano? What if gitrap good ko niya, no? Oo, basig mo ingon siya. Alam mo, ingon siya, you look like monkeys in the Philippines. Wala ka, patay. Fired.
Dili man siguro to ingon na ang iyang intention. Feeling Dili, oy. ako na stress pud to siya sa ilahang gobyerno dito nga side. Yes, daghan man na stress kring. Ikaw Gani, naman no? sigurong wala. Gani no Ikaw ko. naman sigurong wala. Wa gani ko nagapaminaw no. Oo. Muli na ko malikayan, oy. Kay akong bana, first of all, balitaan pa ko. Balitaan pa ko niya. Personal. Na ako'y personal na broadcaster diri. So, saan ako paglikay? Diba? Nagkabalo ba ka katawanan kayo may kagabi ikring. Katawanan jud kayo may kagabi ni Naknak. Kabalo ka? Ang iyang pangalan? Nga naman, kisa man na. Si Naknak ba? Si Nathaniel Blanc, akong husband. Ay, tama Kanang, na. Oo. Bali, naalang mi sa kwarto, no? Mga, saan itong oras? Alas 9 sa gabi. Ana, o niya. Kanang, nag-istoryahan na mi about sa war. Nakatawa ko, kring, kay, unsa jud ang endgame sa US, unsa jud ang endgame sa Iran, unsa jud ang endgame sa Israel. En ko pang wala ka nagabasa kay kuan, Robert Kiyosaki, anak ko. Niya. Tapos ko lang, muni, tawa, basahon ako ng Robert Kiyosaki nga post ha, gibasa na ko sa iya, nakatawa ko kaya nakatulog siya. Gibasa taas man gud kayo pag mag-post si Robert Kiyosaki, kay author man gud na siya no. Niya, pag mag-post si Robert Kiyosaki, tag-as pud kaayo. Mo siya nagmaalala mo kaya sa iyang mga Facebook post. Gibasa na ko siya. Mo ni ang endgame pang no. Basahon na ko ha. The US blah blah blah, the Iran blah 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 blah. Paglingin ako natug naman. Tas gana ako pang wala nakalaminaw sa coach. Hala mura ko istoryahan og kanang story sa mga baby. Niya nakatulog daw siya. Bedtime Stories by Robert Kiyosaki. Gani, lakaluoy po ani niya. Oy, nakatulog siya sa akong bedtime story lagi by Robert Kiyosaki. Oo. Pero, ayoko ninyong i-bash kay basig na yung mga hater. Nabay yung mga hater si Robert Kiyosaki, no? Kanya raman tag-idol, guys. Kung idol ninyo si Donald Trump, dito mo basa sa iyahang mga Twitter post, di ba? Kung idol na ko si Robert Kiyosaki, mo basa ko sa iyaha. O katong na po'y nag-viral karon na Professor Liang, Chinese man to siya nga professor, nga naga-coverage po siya about sa war. Kung idol ninyo siya, basaha po ninyo siya. Kung idol niyo si Jam Magno, basahan niyo si Jam Magno. Kung idol niyo si Mikyat, basahan niyo si Mikyat. Pero ako, kung idol na ko si Robert, ako na, kung ayaw mo pag-bash, kanya raman tag-idol, guys. Lain mo dyan tag-idol. Defensive lagi kayo ka. Wala pa may nag-bash. Namang may basher si Robert Kiyosaki sa comments. Nag-una na ko, gi-advance lang ta mo. Ay, di ba? Advance mag-isip. Advance ta. Okay. So, mo to naga-YouTube ko. Pag YouTube na ako, maganahan na po ko kaya ako mga algorithm, mga gossip, pop culture, good kay. Syempre, about kay Brooklyn Beckham, the Beckham family, kay Victoria. Abi ganin ako, mauna na ato ang next topic. Kay nakaibalo na about sila, ha? Yes, kabalo na ko. Pero gusto na ko deep dive jud daan ni kanang sa July. Gusto ko July. Sige, sa July na lang. Pero ganun, dugaya man. Bahalag ma-delay, pero perfect na siyang July. Kay in July 2026 is the 30th anniversary of Spice Girls launching to fame. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Yes, 1996, wannabe. 1996. That's when they rose to fame. They launched. The rocket launched, guys. Mo na siya. July 2026. Mo na ang month. So I would like to go on a deep dive because we are about pop culture here. And I am that pop culture. This is my childhood. Ganing, moingon ta kog Destiny's Child. Ganun yung moingon kog Destiny's Child. My childhood is Spice Girls. Literally, Jude. Like, I don't know if you remember, basig baby pa ka atong nga time or preschooler. Pero naadyo ko yung mga magazines sa Spice Girls. Na ako yung mga magazines nila. Kung 1996, 6 years old ko, anak. Mao ba? So, preschooler ka. Grade 1 or preschooler, nara. Did you remember my magazines, Spice Girls magazines? Ma-remember na ko ang ponytail ni Sporty Spice. Nasa wall. Yes. Tapos nasilay ka ng mga, sa ganina nga centerpiece, centerfold. Kita ko ana, gibutang ni mo sa wall. Yes. Na ako'y mga magazine nila din. Na ako'y tapes nila. Tapes, jud. Ing ana ka karaan. And then,
mura silag blip no sa history. Mura silag ka ng kay kabalo ba ka kring 1996, 7, 8, 9. 4 years lang sila ni sikat. Pero grabe kay silang impact no. 4 Worldwide. years lang. 4 years lang good sila. Mura silang blip in history nga kanang wow, tas nawala lang kalit. Nga Oh. na good, dili mo wala mo na tingalaan, wala mo na intriga. Wala kung ko ano na. wala ko ka-realize na 4 years lang di ay sila sikat. 4 years lang, 1996, 1997, and then the last album is 2000. I did not So, realize. 4 years. 4 years lang. Tapos nawala na sila. Ana siya ka, mura lagi sila ka ng kuan, mura sila ka ng glitch sa kuan ba, sa kung napay history, glitch sila sa history. No, grabe jud kaayo sila kasikat gyud. As in, grabe jud kaayo jud. As in, grabe in- jud kaayo like kanang mga batanon, mga tigulang, everywhere in the world, kaila sa ilaha. Yes. Actually, no other girl group surpassed them in terms of sales, in terms of fame, in terms of wala gyud. Maski katong kaning mga K-pop karon. Kaning Mao nagawas ba? mo gyud ang Blackpink, di ba? Grabe kasikat po ang Blackpink. Pero wala gyud sila na surpass ang Spice Girls in terms of sales. Feeling And nako ang Blackpink ang bagong Spice Girls kay di ba popular man kayo ang Blackpink. Everybody knows Blackpink. Aha. Yes. Yes. Then, basta gusto na ko sila i-deep dive. Wala mo na intriga nga nung nasikat, giunsa nila pagkasikat, tapos katong nasikat na sila, tapos katong nihawa si Jerry, si Ginger Spice, Jerry Halliwell, infamously di ay, left Spice Girls in the middle of the tour. In the middle of the tour, Jud. Mao bawa pa sila na humanog tour di ay. Wa pa na human. And then, gipangkasuhan sila sa ilang mga sponsors. Kay na ano lagi, nihawa si Jerry. Nga wa pa na human ang Kani tanan. no. And then, their last album, and then, their legacy. I want to talk about it. Nagdi sila lasting impact sa ako. Kay, mag-deep dive na ta. Kay, kabalo ba ka? Growing up, dili man ko girly. Diba? You know that. Dili Yep. ko, I'm not a sandals and wedge and stiletto and a mini skirt type of person. Crop top type of person. Walili ko ing ana. Kapag gawas sa Spice Girls, nakakita ko sa ako ang ideal nga self. Isa-isa sa ilaha, si Sporty Spice, si Melanie C. Nakita na ko na, hala, okay lang di ay na kanang magpantalon, mag sneakers. Although dili man siya bawal, pero dili siya usual ba? I mean, saan ba na pag-explain? Usually manggod pagkatong 90s ba kay ang mga babae kay kanang sandals with the all the lacy flower thing. The remember ribbons pa na- and laces and flowers. Oo. Your mothers or your parents would usually dress you up like that. Kanang anak ko. Or kanang, or if you're a little bit liberated in your family, pwede mo ipa-miniskirt sa inyong mama, anak god. Oo. Cutie-cutie. Pero ako, dili jud ko yung anak. Rubber shoes jud ko. And then, straight cut pants and t-shirt. Mura jud ang akuan niya. Paggawas sa Spice Girls, na-inspire ko kay hala, pwede ra jud di ay. Pwede ra di ko yung ani. Oo. Nakakita ko sa akong identity. And I'm sure a lot of us na nag-grow up millennials and Gen X man gud ang Spice Girls, pero a lot of us millennials kay bata pa man ta ato, we saw ourselves in one of them. Correct. Whoever you are. Whoever you are. Kay tagsa individuals jud sila. Wala sila centerpiece. Wala sila kana ay si Jerry Halliwell ang leader, dili. Wala jud. Wala equal jud silang tanan individually. Na sila sariling identity, anak good. So I'm sure nakakita mo sa inyo sarili sa ilaha, anak good. Imingaw mo. But anyway, sa July na dugaya pa no. Sa July. Lahi man po na ang Beckham issues ug ang Spice Girls legacy. Sige, let's talk about Beckham next week. Kay wala na ko na prepared. This time I prepared something else. Okay. So ang Beckham na lang, kanang ang Beckham ang good na issue, kung wala mo kabalo kanang si Beckham, I'm talking about Victoria Adams, si Posh Spice, married to David Beckham, so now she's Victoria Beckham, and then they have sons and daughter. Of course, pila na sila, 26 years married na sila. Tapos kaning ilang kinamagwangan na si Brooklyn,
kay nagminyo sa usa ka maldita man pod gud ni Kring. Maldita siya. Maldita sad. Mao ba? Tapos kung ang imong ugangan si Victoria, maldita pod. Unsaon, 'di ba? So, 'di ba? It's a ugangan versus umagad situation. Ana god. In- Relatable siya. In Bisaya, it's mother-in-law and daughter-in-law situation. In Bisaya, it's mother-in-law and daughter-in-law situation. Ay, That's what you said. That's what in you said. English niya. Oo. Niya. Mo to. Mo na siya, guys. So, di ato nang i-tackle next week. Not next week, but next Sunod, recording. basta sa sunod. Basta sa sunod. But right now, we're not talking about that. So, ang atong surihan karon. Excuse me. Nag-burp ko. So, atong istoryahan karon. Excuse you. Okay. So, after working for over 20 years, kani si Terry Cooley kang Beyonce. Si Beyonce, guys, kabaluman mo no, nga gikan na siya sa Destiny's Child. That's what I'm saying. Some girl groups have centerpieces. Niya. Diri sa Destiny's Child kay si Beyonce. Bantog ra mo Yes. ingon paunta ka kagani nag Destiny's Child kay mo de atong topic ron si Beyonce. Oo. This is what I mean. Some girl groups have center people. Center main character. Ana god. Pareha sa Pussycat Dolls, di ba? Na si Nicole. Si Nicole Back up Scherzinger. dancer ra gyud na niya iyang kauban sa Pussycat Dolls. Si Nicole gyud na. Unya na apod ang Destiny's Child nga si Beyonce ra jud ang highlight most of the time. Tapos Kay mga ngano, girl groups niya. ang iyang parents man na nagbuhat sa Destiny's Child. Makes sense, di ba? Pero anyway, si Terry Cooley, guys, let's talk about him. Kasi si Terry Cooley is Beyonce's stage manager and production manager for over 20 years, even when Beyonce was still in Destiny's Child. Ay abi na So, akong nga na- bodyguard. When did I say bodyguard? I don't know. Sige, So, stage kani- manager niya. So, kani si... Inhalers. Kani si Terry Cooley, guys, na-fired ni siya recently. Not very recently, pero basta na-fired ni siya. Pero recently, but not the very, very, very recently. Na-fired ni siya due to health issues. But he was fired with... Hala, blurred lagi kay ko. Like, my autofocus is not focusing. Oh my goodness. Because you're Siguro kay moving. lihukan ko. Oo. Anyway, so, na-fired siya kay tungod daw sa health issues. Pero gi-fire siya, guys, nga walay severance pay or anything like that. Murag ka na muragod siya ka nang gilabay lang sa kilid. Luoy And po I'm no? sure I'm sure people can relate to that. Lain jud kayo ang gibuhat ni Beyonce, no? So, mo ni siya ang context, guys. Si Beyonce, guys, kabalo naman ta ninyo nga kortahan siya, di ba? Oo eh. Same as Taylor Swift. Kasi si Taylor Swift, guys, kwartahan po ni, di ba? They earn massive money not only from selling music, but especially from tours. Grabe ng kwarta ang tour screen. Kana mga Renaissance tour, Eras tour, mga anak good. Ganino. These tours are money-making machines that even help boost local economies. Ana sila ka grabe impact ka ng mga tours kay patiin yung local economy dia kung asa man mga country ma-boost kay daghan og tourists, daghan og mga hotels, mga B&Bs na mahalinan na good o kanang mga restaurants ninyo diha mahalinan kay daghan jud as in grabe siya impact, no. So Taylor Swift, I would like to say I'm not a Swiftie, pero Taylor Swift is actually kudos to her kay kung makakwarta siya sa mga tour screen, which is in the millions and billions siguro, she treats her crew very well. She gave hundreds of thousands of dollars in bonuses to tour staff. And I saw that video. I saw okay. that video when she signed those checks and personally handed the checks to the people in her tour, the staff. Dili na plastikan. Dili man siguro na plastikan.
Ay, grabe. Ay, maski pagplastikan, kring, pero nahatag naman ang kwarta. Mao gani Thank you. pod. Mao gani. Thank you. Balag plastikan. Pero, dili ta mag-assume nga plastic. Let's give her the credit where credit is due. Okay. Ana, good. I'll give Ana, it to good. her. So, the more the tour earned, the bigger the bonus pod. So, the bonus structure depended on the tour's success. Okay. So, dapat maningkamot yun ang mga staff. Correct kong. Then, like I said, nakita na ko ang video, she personally hand-wrote the notes to every crew member acknowledging sacrifices like, naghatag po siya notes. Being away from family, missing their kids for months, working non-stop on the road. Naghatag siya mga thank you for being with me in this tour despite being away from family. Mga naana-ana siguro. So, she emphasized that gratitude isn't just money, but she still gave financial rewards, diba? Yes, gratitude is, your service. I appreciate you, but what makes the appreciation be accepted more by your employee is when you give them money. Bitaw. Your appreciation will be appreciated Tama. in return. It's all about the Ana, money. good. Dili ka ng mga pats in the back. Dili nang ka ng mga i-praise nimo sa imong team meetings. Dili ana, guys. Dili pizza parties. Dili pizza. I mean, yes, you could praise them. You can praise them publicly. You can pat them in the back. You can give pizza parties. But apart from that, on top of that, mga taga-kwarta, ma-appreciate yun yung appreciation. Okay, sige. That makes sense. May numduman jud kasi mo mga employees nga, grabe ka generous. Grabe ka generous jud. Ana god. Oo. Sa real talk lang ta. Kwarta is kwarta. 'Di ba? Bitaw. Sa real talk lang jud, 'di ba? Labi na kung hard earned yun nimo, nagtrabaho man ka. And if you're given money on top of your salary, I think mo ingon jud kag I deserve this. Nagtrabaho ko. Dili man ni sugal. Dili man ni kanang nagtaya kog loto, dili ko nagtrabaho man ko sa imo. So when you give me additional money on top of what's in the contract, 'di ba? Mas ma-appreciate na ko na, mas maganahan kog trabaho. Ana good. Oh, ana ba? Gani So, now that I'm finished talking about Taylor Swift and how she is generous, giving hundreds and thousands of dollars in bonuses sa iyang mga staff. Lahi po ni Beyonce. In contrast. Yes. Kani si Beyonce, guys. She is portrayed to be treating her staff very differently. Then, nakakita ko video sa TikTok man ni siya actually, nga gi-post nga. Anak siya atong Terry Coley, guys. Anak siya, babae. Nga, nagrant siya ba? Nagsakit iyang dughan para sa iyang papa. And I can understand. Nagsakit iyang dughan kay after working for 20 years for Beyonce, dedicating his life to her. Gi-fire lang siya without any severance pay, without any what do you call that? Severance pay man jud, di ba? Basta na-sever naman inyo ang professional relationship. Usually you're given a pay for that, di ba? Pero wala man good siya nahatagan. So nagsakit as anak atong production manager ni Beyonce. Nagsakit ang dughan atong babae nga nagpost sa TikTok. Okay? Terry Coley was Beyonce's stage manager and production manager, and one of the key people behind her live shows. He oversaw stage creation, he managed entire live show production, and helped piece everything together behind the scenes. He worked 22-hour days, months at a time on tour. Stop sa ta. 22-hour days. Dili man na normal. Kuan man na, slavery man na. How can you work like this? You can't. Mga gani, no? How's that Nag-stop sa possible? ko dito. Nag-stop sa gani ko. Sa bagay, ang tour manggod kring, if you can imagine, if you're part of the say tawag ana, the technical staff for the tour, you can imagine the pressure, no? To make that live good na. Uh-huh. Kanilang ganing dili ni advice pag mag-live mi daghan nagya po'y guys, sobra tuig namin tuig o tuwa ka tuig. Duha na katuig do.
O gani, sobra duha ka tuig pero mamali gyapon mi ni Kringkay sa among live production. Kay Oo, live ba mi live production mi, live recording. Mo na amo ang style. Nagyapoy mamali, di ba? Pareha And you can last recording, lahi ang mic nga nagamit. Gani mo to naglagot ko rage disable na ko ang tanang mic. Gi-rage disable. Kay naadi ko itulo ka mic sa computer. Ah, Tapos pag-click na ko og recording, I didn't realize na iyang gipili nga mic is ang webcam. gani no, nganong na ay mic ang webcam, di man ta kailangan Di ng ba- mic sa webcam. Nagpalit ko webcam, wala man ko nagpalit og mic. Ngano man nga gipakapinan ninyo og mic ang webcam? Niingon ba di ko butangan ninyo og mic ang webcam? 'Di ba? Pero nindot ba ang webcam? Nindot. Oh, gwapa kay ka. Gwapa kay ka. Grabe. Garabe. Very nice. Oo, very nice kani siya. Di ba? Mo to. Di ba, maisip ninyo, grabe siya ka-pressure when you work for a live production. Di ba? Grabe siya ka-pressure, Jude. And to think na mag-travel pa mo on top of that. Kay tour man guna, guys. Tour gani, no? Gani no. Tour meaning not you're not only kanang traveling to that stadium, you're also traveling to the different stadiums in different countries. Kung tayo na ay pareha tong kay Tori Kelly nga tour, pila to ka countries? 20? Ay grabe kadaghan. Ay grabe, naningkamot po di ay siya og tour iya ha. Oo. So ma-imagine mo kung 20 kay Beyonce man atong istoryahan, basin 20 or more ka countries kay world tour. So if that's the case, ang imong production manager is restless, di ba? O So I ya, can believe isa ka production manager sa tanang countries, siya ang mo bahala ana. maraging ana. Kuya Diba? wa po na nagtrabaho ay. Bisan pagduha sila, kapoy gyapon. Oy. Oo. Oo. And not only that, did I mention na 20 years na gani, no, balik-balik na ko istorya. 20 years na siya nagtrabaho. So he's been doing this for 20 years for Beyonce. 'Di ba? Loyal Mo na ang trabaho. employee. Correct kong. Mo nang trabaho ni Terry, kang Beyonce, production manager. Now, after 20 years, Terry's health collapsed and had to go under surgery. Kaya naniguang naman, guys. Naniguang na. Makasabot ta. Ayoko igna nga. Dili ta ng tiguang magkasakit. Ay, pag sure. Kisa may nag-ingon na dili tanang tigulang Hindi, magkasakit. nag-advance lang ko kung naay mang bash okay. ba. Gi-advance na ko hate. Gi-advance na ko hate ang mang bash. Diba? Tanan ta Kung manigulang, hater mo, tanan ta. mas hater me. Ay, grabe ko ka-hater. Ako mo ang konjuguana. Grabe ko ka-hater, Jude. Labaw na sa next episode, abangan. Sige, Abangan abangan sa next episode. Naglagot ko sa mga tao. Okay, naglagot ko. So, abangan ninyo ang next episode. So, karon lagi kay nagpa-opera man ni si Terry, no? So, Beyonce's team allegedly decided that he couldn't keep up anymore. He walked slower and couldn't move fast. And instead of the team considering na i-adjust iyang role or giving him a desk-based role, kanang murag maglingkod lang siya sa tech side. Di ba naman dyan yung mga mixer? Pwede siya maglingkod lang, then na siya runner. Ing na si Kuan. Pwede man na. pwede. We can work things out. Tanan problema na i-solution. Di ba? Oo. Pila naman mag-hide. Pag-hire o PA sa kanang production manager, pwede na. 1 or 2 PAs. Beyonce can afford it. Billionaire na si Beyonce, guys. Imagine. Kung nag-care jud siya sa iyang empleyado, iyan ang buhaton. Pero kay wala man siya nag-care sa iyang empleyado. Mo gani. I-imagine ninyo. So, they let him go completely. Ana lang kasimple. Na walay severance pay pa, Jude. Wala tanan, So nothing. nothing. So now Terry had no steady income, and while he had no job, he used up all his savings, and he had to sell the home they built and lived in for years. Kay wala na siya'y kwarta. Kalo-kalooy po dana. So, napa. Sakit na po din yung dugan, ani. So, after firing him, the team, Beyonce's team, decided that, you will get a chance to work again with Beyonce. So,
gipakuyog siya sa isa ka tour dito sa Dubai, for a hotel opening na ay performance si Beyonce dito. So that was his first job back after the injury. So he was natagaan excited. pati ay siya og second chance. Mura siya naisala, no? Kaya gitagaag second chance. Mura siya nakasala. So, excited siya kay syempre, ay, makabalik og trabaho and I need the income very, very badly, di ba, na? So, once he was there, he was fired again. Due to his physical condition, the team said he couldn't move or walk fast enough. So, ngat kadtong naa siya sa Dubai, mo ning pinakasakit. He was refused accommodations, and he was refused alternative roles, and fired him without meaningful severance. I-discard lang yun siya ng murag. Guys, Basura. mauna niyang part nga dapat masuko ta. Pangasuko mo at tagaan ta mog 10 seconds para masuko. Di ba masuko ta? Kigipauban siya sa Dubai, pas pag-abot dito, gi-fire siya, tapos wa siya gitagag accommodation, and then he was refused for alternative roles na pwede para sa iya. So, unsa mo guys? Giunsa ninyo siya dito? Giabuso man ninyo siya dito. Gimong slave. Buang mo? Sa inyong Modern balay? day slavery. Diba? So, mo to guys. So, now, ang kaning si Mary, iyahang anak, nag-TikTok. Nagyaw-yaw siya dito. Grabe niyang yaw-yaw, kay lakon siya sa iyang papa, nga nung ging anak ninyo, anak, 'di ba? Tapos, basta grabe. No retirement support. None whatsoever from Beyonce. Grabe, Ayoko no? nagdili aware si Beyonce, ani. Ayoko igna. 20 years ka nagtrabaho sa tao, dili ka kaila, ana. Kailan na Grabe. siya? Oy, wala lang yun siya nag-care. Kaila man gani ko sa akong kauban sa trabaho nga kanang lahi mig department kung tayo katong sa mga katong nag-call center. Katong nag-call center pa ko. Oo. Na ako yung mga kauban sa trabaho nga lahi og office jud, lahi og physical address, lahi og building, per lahi account, ana good. Pagkaila ko, na ako'y kaila dito. Gani, no? Ana. Oh, dili mi kauban, dili mi team, pero isa ra mi company per kaila man gay ko na usa na lang nang nagtrabaho sa imo ha for 20 years. Ay ko ing nagwala ka balo si Beyonce ani. Dai. Dili ko maka-thank you Beyonce ani. Nasuko ko. Unsa man? So, bagani na lang. Na-turn off ko. Idol ba ako na si Beyonce? Beyonce, I really like Destiny's Child. To be honest. As in, ako'y tape sa katon the writings on the wall. Memorize na ko na tanan nilang kanta diha. oh, Okay. thou shall know she can't love you. You remember. Yeah. You really remember. Na ako'y tape nila, guys. I really like Destiny's Child. But once she transitioned to Beyonce, Sasha Fierce, mga anak, ganahan ko, pero not, ako fanatic kay ko ha, grabe ko maka-idol. Grabe ko maka-cling to an artist. Like, I love you, anak Jod. Pero I am wala ko na yung aware. anak saya. Wala ko na yung anak saya, Kring. I am aware. Di mo masuko? Nalain ko. Naloy ko kang Terry. Loy siya. Guys, aware man ta nga billionaire si Beyonce. She made history kay she is one of the few billionaire women nga na billionaire tungod lang sa music alone. Kay si Rihanna, billionaire man siya, Kring, pero she made her money from Fenty Beauty. Oo, Diba? sumala pa. Oo. Sa iyang business. mga products sa business, 'di ba? Pero si Beyonce is one of the few billionaire women who became a billionaire because of music alone. So dako og impact para sa kuha si Terry sa iyang success. Dako kay siya impact. Oh. Sa billion ni mo wa kay 1 million dia day.
Kung kabalo ko dili na to ma-imagine ba kung unsa kalayo or unsa kadako ang difference sa 1 million versus 1 billion. 1 million is how many in a billion? Let's ask Kopay. Dili gihapon na ma-picture out ba? Grabe. It's how many 1 in 1 billion? Bugo kayo guys, bugo. Nangutada pa ko. Unsa may ingon niya? Hala, ang birds na po ng birds. Let's listen to the birds. A billion is 1,000 ka million. Hala no? Imagine na ninyo. Wala, sa 1,000 ka million, wala siya isa ka million diya guys, mahatag kang Terry. Life-changing amount na siya. Terry will never have to work no more. He can pay all Guys, his bills. Life-changing ganun, $250K. That's the prize money of RuPaul's Drag Race. Ay, oh. $250,000. Mauna ang prize money sa RuPaul's Drag Race sa drag queen na ma-win anak nga season. Ay 250 or 200? I don't know. It doesn't matter. Pero dako na sa ila, ha? Oh. Usa na lang ng million. I-compare ni mo sa season 1 sa Drag Race. 25,000. Kaluoy po niyan. Kasi ganito, BB... Bibi Zahara Benet. Yes, that's the first winner of season 1 sa RuPaul's Drag Race UK. $25,000. Mora dyan na iyang kuan. Premium sa una. Oh. Nagmahay na dyan siya. Kay karon no, kanang na mag lip sync. Oh, tagaag $5,000. Kada lip sync daog. Kutay 5 imong lip sync daog. Maski di ka madaog na kay $25,000. Ay, mura na siya si Bibi Zahara Benet. Luwi gani kayo, no? Unfair. Unfair siyo. Pero, ma-imagine ninyo, guys, wala man lang bisag $5,000. Di ha? Wala man lang, guys. Grabe po ni si... Unsaon man na nato ron? Di, mo tuon na jud ko ani nga istorya na. There are no ethical billionaires. Wala jud. Bisan pag si Beyonce na, guys. Wala jud. Kabalo ka no, idol man dyan ako si Rihanna. No? Bisag si Rihanna, dili na ethical lang iyahang billion ba? Oo. Sooner or later, we will find out what that is. Lagi? Kalain na itong batasan, no? Nag-anticipate tao ka ng something sinister from Rihanna. Kaya billionaire naman siya, so there must be something sinister about her work. Oo. Anak If God. you're a billionaire, there's something wrong. Oo. You have to have no empathy para ma-billionaire ka. Mutuo ko, ana. Dapat wala kay empathy. Mutuosad ko, anak. Oo. Kay dapat dili ka kabalo-maluoy. Oh, mutuo ko, anak. Kanang wala kay konsensya ba, like pwede ra guni mo tamakan ang tao nga kanang your head is still held up high nga nakatamak kag tao, but I don't care. I care about me and my billion. Anak good. Wala kay pakialam. Anak good. Mutuo jud ko, anak. Mutuo ko, anak. Mutuo sad dili ko. dili na Ginoo si Beyonce, guys. Pwede na libakon. Pwede na siya libakon. Hoy, basin. Unsa man? Kahinumdum ka atong story sa una nga. Mag-thank you, Beyonce. Nag-thank you man ko ganina. Mao ba? Nag-thank you naman ko. Thank you, Beyonce. Anak ko, dili ko mag-thank you, Beyonce. Pero nakaingon ko word na thank you. Counted na siya. Counted. Mailad na ang AI, anak. Mailad ng AI, ana. Ang algorithm, ay, nag-thank you. Okay, quote and quote, thank you, Beyonce. End of quote. Ay, quote, thank you, Beyonce. End of quote. Oh. Nag-quote lang ko Okay, sige. from other people. Oh, that's what they say. Moto, dili lang takutob, guys. Diba? Oh, very sad story. Mo gani. Oh yeah, shout out. Nasadang. Oh, shout out sa atong mga commenters kay para malipay na ta. Salamat kang Roro Noah Zorro. Kay nag-comment di ay siya sa ato ang episode na energy saving tips. Ana siya hugasan pa man gihapon ng kaldero sa rice crank pero di nakuha ng dukot na namilit. Mao na.
mao na inyong trabaho kamong duha ni Roro Wazoro ug ikaw manghugas mo kaldero nga dili nakwaon ang namilit sa ubos. Actually guilty ko ani, dili ko perpekto guys. Guilty ko ani. Nayon say kapuya na ani hugas. Uy, ganina pa bitaw ni udto. Diretso butang bugas. Uy, way hugas-hugas. Wala jud dili jud ako hugasan. Ganino. Butangan akong bugas, hugasan akong bugas dito with the kanon nga napilit pa and then iapilog lungag. Ganino. Mas sterilize man na guys. Nothing wrong with that. Mas sterilize man na. Oh, no. Ain't nobody got time for hugas-hugas. Oh. Sometimes lang. Sometimes, hugasan, alangan, na mahugasan gina sometimes. Pero if you did not hugas your kaldero sa rice, it's not the end of the world. Correct kong. Unya na pa isa ka comment diri si Family Ludwig. Si Nichelle ba ne? Morag. No, murag si Nichelle. Gidox. Unsa man ka kringoy? Ay, kanang papasaylo ako sa Gidox. Kato, nag-comment siya dito sa ato ang live nga nagstoryahan na ita about kang Alabama Barker. Katong gidaog-daog sa friends niya ba. Ano siya, ang name origin kay she was named after the character Alabama Whitman from the 1993 film True Romance. Good Ay, FYI. Naa siya'y alam sa Family Barkers. Pero dili day. Guys, gusto lang ako i-correct ha. Kay last episode na nagstorya ta about kay Brooklyn Beckham. Ana si Kring kay basin daw dito gibuhat sa Brooklyn si Brooklyn Beckham. Ang kanino? Ang dili Unsa di ay? dito nila nabalaan na buntis siya sa Brooklyn. Okay. Dito siya na positive sa iyang pregnancy test or whatever. Dito siya nakabalo sa okay. Brooklyn. But Brooklyn was not made in Brooklyn. He was made, if you want to know, it's in Denmark. Ay, okay kaayo. Oo, made in Denmark. May ganit na Denmark Beckham. Pwede man po. Nice man siya. Pangit. I'm not a fan. Pangit. I'm not a fan. Okay na tong Brooklyn. I'm not even a fan of Brooklyn. So, mo to siya, guys. Dirilat ako to. Bye! Uy, shout out doon. Ay, wala. Wala follow sa script. Shout out sa ato mga donor. Thank you kaayo sa pagpadayon og donate. Amana ng tigumon kay basin kay nagabayad pa man pud mi sa among website ug sa among mga software, guys. Dira na mo na kwaon. Salamat kaayo. Salamat po sa atong mga listeners. Thank you so much. And then consider supporting us by donating or buying some of our merch. Just go to diliniadvice.com. Yung nakalimot naman pod ko. Oy, maghimo lang yung tatag new tab recommended tools or apps. Tas ipang-affiliate na to, Kring. Kaya para kung bet nila nga mag-support sa to in that way instead of donating actual money or buying merch. Kasi gusto sila nga mag-use na lang sa mga apps na itong gina-use na we genuinely use and recommend to people. We will not basta-basta affiliate anything. We will affiliate masking karon mag-affiliate ko Bear Brand, masking wala pa mi na affiliate sa Bear Brand, i-affiliate ko ng Bear Brand kung affiliate sa mo. Ayaw, man. Dapat bayaran to sa Bear Brand. Bear Brand, reach out to us and then create an affiliate link for us so that every time people buy Bear Brand, we get a royalty or something. Affiliate, commission. Okay? Mo to. Mora to, guys. Salamat kaayo. Thank you so much. Follow us on Spotify, subscribe on YouTube, and share this episode if you wanna show your support in some other ways. Bye. Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app. Dili ni advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com.
Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to dailyniadvice.com and click the store tab up top. Yeah, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, people!